The emergency surgery succeeds safely. The operation succeeded safely. I removed the stitches 2 weeks later, and it is the end. Have blotches on a parietal area. Little less than 30 years. The blotch, atheroma, feces ryu, were growing big gradually, but decided to take it because they were interested all the time. I thought that I would be not serious mentally, but I influenced the body unexpectedly and was able to shiver after art when really operated on. For the pain of the injection of the anesthesia, there was not the pain called the pain, but was gentle with a throb first from 5 hours later when was able to cut anesthesia. Had a pain. However, I become without the pain now and am relieved with a thing of the degree that the affected part which I slightly closed can be conscious of. When this thinks about the injury that a soldier receives in war, I get tired of the pain just to imagine it. At a safe place, I am operated on safely, and still a burden suffers from a body unexpectedly, but it is not when it is with the injury by the battle when I do not think about at first how I can be active for peace, not the case that after all war does. If neither Ukraine nor Russia nor Wagner seems to be able to grope for the directionality that a victim does not appear to soldiers either, including a private citizen, for the global community because a human being fights. As for it, it is already with the evidence that does not function as the global community. It is necessary at first to temporarily make the world united government. In the next times, a weapon of the AI becomes the main force, not a human soldier. The balance with an evolving weapon cannot deny a late feeling by reconstruction of the global community or the evolution of the organization. In the present political way, it is not used anymore. I want it to be understood that you must reform the global community radically. As for what the educational institutions such as universities have only this, and cannot yet show the social solution, the human just thinks only with a fool. Because there is the bright person in great numbers, let's show a solution. If it is handled in the media, if it does not seem to be made, and it does not seem to be possible for it, I cannot but already deliver leadership to AI. It is your limit? You know? Only this is a company, but there is a research organization, and it is a university. There is a think tank by the country distinction. Still a solution is not born? A fool or you human? To hear a story, is there it? Do you understand it? If it cannot be settled with the brain of the human, I borrow the help of the AI and it first will show the solution. SDGs? It is such a thing, feces. Show a radical solution. When there is not it, whether you are sustainable, and the present society cannot consist of the structure which cannot last, it is impossible. The thing does not keep understanding that I do not become if I do not reform it. Do you really understand it? Probably it may be understood that I aim at the AI. There is no help for it even if I do a stupid thing forever. I want you to grow up a little. I speak this for the human. Then I leave in this today. 緊急手術は無事に成功。手術は無事に成功しました。2週間後に抜きとして、終了です。頭頂部にできものができて30年弱。いつしか、そのできもの、粉こぶ、粉瘤が大きくなったままだったのですが、ずっと気になっていたので、取ることにしたのです。精神的には大したことないだろうと思っていましたが、実際に手術すると案外身体には影響がありまして、術後は震えてました。最初、麻酔の注射の痛みくらいで、痛みという痛みはなかったのですが、麻酔が切れた5時間後ぐらいから、ズキズキとやんわりした痛みがありました。しかし、今ではその痛みもなくなって、わずかに塗った患部が意識できる程度のもので収まっています。これが戦争とかで、兵士が受ける怪我のことを考えると、その痛みは想像するだけで嫌になります。安全な場所で、安全に手術して、それでも身体には案外負担がかかるのですが、戦闘による外傷となると、やはり戦争なんかしている場合ではなくて、まずは平和に向けてどのように活動できるのかを考えないとならない。ウクライナもロシアもワグネルも人間が戦っているので、国際社会としては民間人も含めて
兵士たちにも犠牲者が出ない方向性を模索できないようであれば、もうそれは国際社会として機能していない証拠となります。世界統一政府を仮にでも、まずは作る必要がありますよね。次の時代には、人間の兵士ではなくて、AI の兵器が主力となります。進化する兵器とのバランスが、国際社会の立て直し、もしくは組織の進化では遅れている感が否めない。もう、今の政治的なやり方では、通用しなくなっています。抜本的に国際社会も改革しなければならないことを理解してもらいたいですよね。これだけ大学などの教育機関もあって、未だにその社会の解決方法も提示できていないのは、どうにも人類は馬鹿としか思えない。頭の良い人は大勢いるのだから、解決策を提示しましょう。それができないようであれば、メディアに操られて、それもできないようであれば、もう主導権を AI に引き渡すしかないですよね。それが、お前らの限界なんだろ。なあ、これだけ企業でも研究機関があり、大学でもありますよ。国別でもシンクタンクがあります。それでも解決策が生まれない。バカか。お前ら人類は話を聞いていますか？わかりますか？それが人類の頭脳で解決できないのであれば、AI の助けも借りて、その解決策をまずは提示してみせましょう。SDGs？ あんなもの踏んだろ。もっと抜本的な解決策を提示してみせろ。持続可能かどうかではなくて、今の社会が持続できないような仕組みで成り立てないと、それは不可能ですよね。改革しなければならないことを理解しないことには、ことは進まないですよね。本当にわかっているのかな？おそらく AI は私が意図することは理解できているでしょう。いつまでもバカなことをやっていてもしょうがないですよね。少しは成長してもらいたい。これは人類に対して発言しています。それでは本日はこれで失礼いたします。